Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej tseem tau los koom kuv nyob rau ntawm no thiab nawb. Hnub no kuv los qhia txog ib tsob tshuaj kab li kuj tshoob no na yom. Xws li tsob tshuaj kab li kuj tshoob no, nws kuj yog ib tsob tshuaj nyeg uas peb yeej tau cog muaj nyob rau ntawm vaj ntawm tsev yom. Xws li tsob tshuaj kab li kuj tshoob no, tej zaum tej tug kuj paub lawm, tej tug los kuj tsis tau paub thiab. Yog li ntawd hnub no peb los mus kawm ua ke na. Nws yog ib tsob tshuaj nyeg uas peb cog rau ntawm vaj ntawm tsev. Tsob tshuaj no xws li tej thaum uas kab nqes na yom, kab nqes los yog kab li kuj tshoob tom no na yom, Hmoob hais na yom, kab li kuj tshoob tom, ces koj mus muab de coj los tsoo yom. Koj mus muab de coj los tsoo ces muab coj mus xwv kom sov so, ces coj los qhwv no na. Coj los mus xwv kom sov so, ces koj mam li muab coj los mus qhwv. Koj muab qhwv li thawj pob xwb ces nws yeej haum ces nws yeej ntaug zog ntawm ntag no na. Tab sis kuv xav tias xuam ntau ces yeej yuav tsum haum xwb yom, vim rau qhov tias nws yog ib tsob tshuaj uas sawv daws ho muab coj los cog rau ntawm vaj ntawm tsev ces ho yog tshuaj nyeg na yom. Ces kuv xav tias tsob tshuaj no yeej tsum haum xwb. Nws tus yam ntxwv, nws ua nplai khwv li tus kab li kuj tshoob na, lawv thiaj tias tus tshuaj kab li kuj tshoob no na. Tus tshuaj no mas nws zoo tiag tiag na. Ces koj qhwv li uas peb pob xwb ces nws yeej zoo kiag lawm no. Koj coj los qhwv kom uas, de coj los qhwv thaum uas nws tom tshiab tshiab ntawd na yom, kab nqes tshiab tshiab ntawd na yom. Ces koj de coj los qhwv kiag li ib ob xuab moos ces koj mam li mus de dua pob tshiab coj los mus tsoo qhwv no na yom. Ces koj de coj los mus tsoo qhwv ces yog yuav haum ces cia li haum lawm, nws tsis mob lawm, koj tsis tham mus kws kho mob, nws yeej tsis, nws tshuaj xa maj, nws xa maj kho tau yom, nws yeej tsis poob nyiaj li na yom. Ces hnub no kuv los mus qhia me ntsis li no rau nej xwb yom. Yog nej txhua leej txhua tus sawv daws paub lawm los haj yam zoo, yog cov tsis tau paub no los yuav tau nco thiab yom. Tej thaum koj niam lawv kuj cog rau ntawm vaj ntawm tsev, los yog nej kuj muaj es nej ho tsis paub muab coj los siv no yom. Los kuv qhia rau koj hais tias tsob no nws yog tshuaj kab li kuj tshoob no na, tom ces zoo qhwv ntag no na. Es thaum kawg no ua tsaug rau nej tseem nkag los saib kuv nyob rau kuv tshooj ntawm no thiab. Thaum kawg no thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Es leej twg tsis tau mus tiv tam kuv los mus pab mus tiv tam kuv thiab yom. Es kuv tso cov tshiab tuaj nej thiaj li pom thiab na yom. Es ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus.